Halo, jumpa lagi. Kali ini kita akan merubah CPU jadul Lenovo M80 Intel Core i3 generasi pertama soket 1156. Kita akan rubah karena casingnya sudah kurang layak. Yang kedua, karena kita akan pasang VGA, kita rubah PC yang jadul ini. Kita coba untuk editing video, kita update beberapa komponennya, karena kita akan pasang VGA yang lumayan besar dan tidak muat di sini. Nanti kita akan pindah ke casing yang lebih besar. Kita gunakan barang yang tidak terpakai saja, jadi semua part ini adalah second, ini tidak terpakai, jadi nanti kita akan ubah dari sini, akan kita ubah ke sini. Oke, jadi ikuti selanjutnya. Oke, jadi inilah Lenovo M80 dengan prosesor Intel Core i3 generasi pertama, soket 1156. Langsung aja kita buka dulu casingnya. Nah, ini penampakan dalamnya. Power supply masih original bawaan, ada fan dari casingnya, casing juga masih. Nah, ini disinilah kenapa akan saya rubah ke casing yang lebih besar, karena nantinya kita akan pasang VGA yang ukurannya cukup besar, jadi ini nggak muat untuk ditaruh di sini. Jadi kita pakai casing yang lebih besar biar bisa masuk. Oke, langsung aja kita bongkar. Kita lepas dulu bagian kabel, copotin soket-soketnya. Ini tempatnya dua baut terakhir tidak terjangkau dengan cordless drill, sehingga kita pakai yang lebih panjang. Ini juga disiapkan lubang untuk sengaja untuk menjangkau dua baut yang paling pinggir. Oke, kita akan mempergunakan VGA HD 6850. Untuk speknya ini adalah dengan memorinya 1 GB 256 bit, Direct 11 DDR5. Interface-nya sendiri ada 2 DVI, ada 1 HDMI, ada 1 DisplayPort. Ini untuk ukurannya lumayan besar. Ini menggunakan 6 pin tambahan power supply. Jadi untuk menggunakan PSU yang bawaannya tadi, kita akan tambahkan, karena bawaannya kan nggak ada 6 pin, maka kita akan sedikit ada ubahan, sehingga kita gunakan soket 6 pinnya 12 volt. Ini VGA
Kemudian untuk memorinya kita akan gunakan 4 keping DDR3, kapasitasnya 4 GB, sehingga nanti total akan ada 16 GB. Lumayan untuk sekedar edit-edit video yang enggak terlalu berat. Kita akan coba nanti kita tambahkan juga sebuah card Firewire nanti untuk kita gunakan menggunakan camcorder dan sebagainya. Kita akan pasang juga. Untuk sedikit mendongkrak, nanti kita akan pakai SSD untuk sistemnya, dan kita tetap pakai hard disk dengan kapasitas mungkin sekitar 1 tera atau 1,5 tera untuk penyimpanan data. Untuk sistemnya kita akan gunakan SSD Samsung Evo 128 GB cukup untuk sekedar buat sistem. Kemudian kita juga akan pasang fan. Ini ada RGB. Kemudian kita mungkin akan tambahkan 2 juga yang non RGB, sekedar pemanis. Tapi yang jelas kita butuhkan fungsinya, kipasnya, RPM-nya ya lumayan lah, 1500 RPM, untuk sekedar memberikan sirkulasi udara yang lebih baik. Karena ini nanti kinerjanya pasti akan meningkatkan suhunya pasti naik. Jadi kita butuh lebih banyak fan untuk sirkulasi yang lebih baik di casing. Oke, langsung kita lanjut. Oke, SSD sudah kita pasang, hard disk kita pasang, DVD sudah, perkabelannya sudah. Oh iya, ada sedikit perbedaan di sini untuk soket bawaannya. Ini kan USB-nya berbeda dengan soket USB standar pada umumnya. Di sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, ada 12. Sedangkan pada USB standar menggunakan 9 soket. Perbedaannya kita tinggal mengikuti dengan satu slot yang tidak ada lubangnya, kita ikuti dengan soket yang male-nya kita ambil yang paling kanan. Nah, ini sesuai. Selain itu bisa, semuanya bisa dengan casing standar. Oke, kita lanjut memasang memori. Berikutnya kita pasang VGA card. Ini menggunakan 2 tempat untuk di back panel, bagian back panelnya, sehingga udah ada. Ini kebetulan sudah terlepas, ada 3 slot, jadi kita tinggal pasang. Oke, pastikan bersihin dulu tempatnya. Oke, saatnya kita tes, kita coba proses instalasi. Kita install OS-nya kita lewatin, kita tinggal tes performa. Langsung aja kita coba nyalain. Oke, semua fan work,
VGA dual fan oke. Tampil kita lihat seberapa cepat untuk masuk ke Windows. Lumayan cepat masuk ke Windows. Kita akan lihat untuk speknya. Ini masih Core i3 seri 550, RAM-nya 16 GB. Untuk displaynya, VGA-nya AMD Radeon HD 6800 series. Oke, kita coba. Downloadnya oke. Semua port normal. Oke, di sini kita coba untuk merender dengan sebuah aplikasi editing video yaitu Filmora 9. Dan ketika proses rendering berjalan, ini dia performanya untuk prosesornya. Wah, langsung 100%. Jadi di sini kita ada kelemahannya di sini. Nanti berarti next kita akan coba upgrade untuk prosesornya. Untuk memori masih sangat longgar, baru kepake sekitar 2 gigaan, 2 sampai 3 giga. Ini proses berjalan untuk rendering sederhana aja langsung prosesor udah membutuhkan 100% dari performanya untuk memproses sebuah aplikasi editing video. Jadi untuk VGA nya aman, masih cukup untuk kita pakai. Memori 16 GB lebih dari cukup. Jadi kelemahannya ada di prosesor. Next kita akan upgrade ke Intel Core i generasi pertama, atau mungkin ada pilihannya ada di Xeon X seri 3 sekian itu untuk soket 1156. Berarti kalau untuk editing ya tidak rekomendasi Intel Core i3 generasi pertama. Jadi wajib kita upgrade. Lainnya oke. Untuk suhunya ya ada. Yang lainnya normal selain di bagian prosesor. Ini running untuk smart fan-nya udah kedengeran dari bunyinya, ini udah RPM-nya jelas naik, ini naik sampai dengan top speed-nya. Kalau yang lain aman. Ini smart intelligence dari fan prosesornya bekerja. Ketika bekerja 100%, fan-nya langsung naik peng begitu.